Ideme dole. Je to pekne, ale zima. Sa fočí. To sme my. To sme my boli. To boli my. Dobre. Tu behneme. Tam sme. Aha, áno. To sme my. Ja by bolo aj vidieť. Tu je taký prik. A tam je tá Eiffelová. Počkaj, jaký má pekný, nemá moc Je pekný. to Eiffelovna. Neviem, čo to je, ale je na Eiffelovke ešte. To je Eiffelová. A tu už nefúka z tejto strany, to je dobré. To je fajn. Ale tak to nie je najlepšie. Čekuj ty modré svetlá dole. Koho? Vidím modré svetla. Pod Eiffelovkou. To je ten oblúk. じゃあちょっとあれだな、メニューで夜景モードで撮ってみるか。